mardi finn ena enn deklarasion de Sir Alan Duncan, ki'nn dir ki le gouvernman britanik, so pozision, li pa pou respekte sa advisory opinion la, e ki li dir ki la Grande Bretagne pou gard so souverennte lor Chagos. E bon, nou trouv sa enn tipe onte de lapar de lotorite britanik, li sagrinan ki enn pei ki pe pretann et le sanpion drwa de lom, enn pei, kouma dir, ki pe rod donn lexanp partou, limem li pena enn respe pou enn institision kouma ICJ e osi Nasion Zini, lefe mansione ki bann Chagosien bizin kapav retourn lor zot later. Vedir, li kondann le respe ki le gouvernman britanik pena pou ICJ e osi enn institision kouma Nasion Zini, me osi li redemande ankor enn fwa ki bizin koriz sa bann linzistis pou kapav permet bann Chagosien retourn lor Chagos. Me nou, bon, se enn lot soz pou nou, me nou pa pou bes lebra. Mwa, Olivier Bancoult, mo pli determine, korek? Si bizin fer letour lemond al rode, e anmemtan, dan lalet de Jeremy Corbyn, inn bien mansione ki se enn mank de respe de Langleter vizavi bann pei Lafrik e bann pei non aligne, kouma Lenn, Larzantinn e lezot, ki finn dir ki laverite bizin pa trionfe. Me malerezman, zot inn montre zot manier malonet, e kan ou pran sa, seki dan diskision ant Premie Minis e Theresa May, avek seki inn arive dan parlman mardi, ou trouve, kouma dir, se sa rezon ki nou, dan group Refize Chagos e Olivier Bancoult, zame nou pa finn krwar enn sel moman gouvernman angle. Se sa ki nou determine pou al delavan. E nou, nou dir, nou insiste pou dir, mwa, mo dir, personn pa pou anpes Chagosien, Morisien rant lor Chagos. Nou pou retourn lor Chagos. Gete, si bizin touy nou, a touy nou. E nou pou ale avek enn prev ki montre ki klerman nou ne lor Peros Banhos, lor Diego Garcia e lor Salomon. Sa se enn pwin. Angle fer seki li anvi, li kapav ena bonm, kanon, me nou, nou pa pou per, nou touzour, nou.